Alright mga kasin, iti dating argagundaway inakon ibasa. Dati napadayawan nga surat ita nga malem nga may kanbiag. Ngayon tayo balakadan agapo kini Sara nga napauluan iti diktador akatugangan. Sagudayan nga rod ti surat ni Sara. Dear Kasin, sakbay man nga inak ibinsa o binsa-binsaen ti pakasarita akasin yung kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu di tanemar si studio nang runa keng kangatimon da iti nga programa. Kastapay akablawak digiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya nang runa kadigiti naayat nga sponsors ken dagiti agkakalaing nga mangted iti balakad. Nanumula ang ti pamilya nga nagtaudak kasin yung kadgapo ta sa andak nga napaadal dagiti naganak kanyak gagangay laeng nga trabaho ti naserrek ko ken oreno kasta inkarkarigatak ti timulong kadagiti naganak kanyak para iti panagadal dagiti tallupay nga kakabsat ko ken idi maidalit iti nakaro a sakit ti inami aging nga pimusay nilaengen tatang tinangisakad ti panagbiag mi kat siyak tumultulong aklat tamat tatikayat ko makaadal dagiti tallo nga kakabsat ko. Ngemdak sanggasat kasin yung tanasapa akmet nga nagsikog. Awan ti plano mi ken ni Luis nga kaayan-ayat ko nga agasawan. Ano mabalbalin ket agurnong kami pailaeng. Ngem saan mi met nga naliklikan nga nailawan kami ket nagbunga ti ayan-ayat mi kasing. Ket gabo ta tallo a bulanen ti agpitpitik iti tiyan ko masapul nga sangwekmetten ti biag ko akas maisan nga agbalinto nga ina ken nagbalin nga asawa. Iso nga kinasaritak anasya at ni tatang. Pakawanendak ko matang. Panagkunak balasang ko kat awan mo ti basol mo. Iso nga awan ti rumbeng nga pagkidawam iti pamakawan ko. Wen nga nagkariak yung kay iditang nga tulungan kayo. Tulungan kayo nga mangisakad ti panagbiag dagit panagbiag ti pamilya tayo nang runa ka dagiti tallo nga kakabsat ko. Sipod idi pimusay day dinanang nakitak ti rigat ken sakripisyo yu. Iso nga rod nga kayat kayo nga tulungan tang. Angem addaday tananak ko. Anya nga rod ti aramidam. Sangwe mo ti biyag mo akas may isang tumuten nga ina ken may isang asawa. Agpadpadamot nga adda trabaho yo kay ni Luis nga nubium. Kahit nasawen okay lang kada kayo nga agasawa kaming kay ni Luis tatang. Kasano kay nga rod? Nadakamuten dagiti kakabsat mo. Kabailakbet ida nga biyagen anak ko. Kasano nga rin ti panagbasa da. Saan ko'y palubos nga saan nga agturpos dagiti kakabsat mo? Sana bali tatang makaanakak lakid ni makaubra akmanen. Itultuloy ko to ti anang tulong ko kadakwada. Saan nga iso ti panunutim anak ko? Panunutim ti bukod mo abagi. Ken ti agbalin to nga bukod mo a pamilya. Kasti kunak awan ti pagtanagam kadagiti kakabsat mo. Takabaelak met nga biagin ida. Ken tumulong met ida para kadagiti bagastaos. Agtrabahon to kano ni ading mo nga Teresa. Kasano nga rin ti panagadal na tatang. Irapin-rapin na kanulaeng. responsable dagiti kakabsat mo.
Isu nga awan ti pagdanagam kadakwada, Sara anak ko. Ulitek tagkid daw ti pamakawan yu tatang. Talagang saan min nga naliklikan pa'y kini Luis. Maawatang ka unay, Sara, balasang ko. Yan tangay at dadaytan. Pagyamanan tayo kini Apo Diyos. Tauray no kaskasano. Nasaya at ti panagtitinunos ti pamilya tayo. Katpatsek, nga nasaya at tumag ti pamilya nga pakaikamangam. Nasaya at met ni Luis tatang, awan ti sa pulit kun ko ana. Ngem ti inana, saan ko unay nga nakadkadwa, na minsan o namindwalaeng nga nagkita kami, nga nagsao kami. So nga jak mo no anya nga talaga to gali na. Ngem no nasaya at ni Luis ako nam, patsek nga nasaya at mo ti inana, nga nang padakkel keng kuana. Sapay ko maatatang. Ala, kasaritak to nga rod ni Luis tatang. Tasalod-sudeg no anya tinagsaritaan da kininanang na. Nagsarita kayo ka din kininanang mo, Luis? Nalpasen, Sara. Katanya ti ko nana. Awan mo ti ado nga sa una iti imbagak impudnok ken kuana nga masikugkan. Ket imbagak ken kuana nga kayat kun ngagkalay sata. Kasano nga rod, awan mo ti urnong ta. Iso kano ti makaam mo ni nanang. Ha? Basta lagi DJ kano balay ti pagkasaranta. No kasta ni nanang mo ti makamoy ti gastos iti kasarta. Huwin ka no. Adda ngamin ti urnong ni nanang. Adda day di naglakwan na iti daga. Ken adda ti sigud nga urnong da kaday di tatang. Kahit mo saon, adda urnong ni nanang mo iti bangko. Tsaka mo no, adda iti bangko no. Adda la iti balay. Ha? Saan ngamin nga mahilig ni nanang nga mapalagibang bangko iti kwartana. So nga iduldulin na latan iti unig ti balay mi. Tsaka mo no, pangiduldulinan na. Adda siguro lakasaw no, kumpurmi nga pangiduldulinan na iti kwartana. Okay lakin nanang mo nga isot aggastos. Isumot ti kunana. Ken maysa, into ka no makapagkasarta. Ijay tanto ka no nga agnaed. Tapno saan ta ka no nga agab-abang pa eh. Kasano nga ti trabaho, medyo mayadayo ka. Okay lang. Adamot motor nga service ko. Sika. No kasta, isardin ko pa lang ti agtrabaho. Rumbeng na laeng. Aglalugat ni. Nakaro ka nga aginaw. Uwin nga ron. Kan maysa. Mayat mo't no agnaed ta balay. Tapno adda ni nanang nga mangkita king ka. Tapno adda kadwam. Ket no agab-abang tapay laeng. Amangan no, awan ti kadwam no mabati ka. Uwin nga ron. Deta mo ti may mesa nga panpanunutek. Kaya't ko nga isardeng pala tagtrabaho bayat iti panagsikog ko. Nang runakot ni, kanayo nak nga agulaw. Awan ti problema ka dayta. Kasano nga ron ni nanang mo? Anya tigat mo sawan? Saan kumot pa nga mo no? Anya ugali ni nanang mo? Saan nga tangan narigat nga pakisamahan ni nanang mo? Saan mo't siguro? Kinmaysa, iso na mo't tinangisingasing nga makidinata ka ni nanang. Makipagnaed ta ken kuana. Siguro agad maragsakan mo. Tamaad daan ton iti apo ko. Alabaring
Yan tangay ta nakapagkasar kayo. Luis, Sara. Nang, nasken nga agsasarita tayo. Ken gaputa agnaed kayo diti balay. Masapul nga maamuan nyo nga iti dito nga balay. Rumbeng na laeng nga siyak ti masurot. Una na nang. Awan mo't kid diti problema iti trabaho iti balay. Tasyak, uray no kastoy nga bakit akon. Nagagutak pailaan, napigsaak pailaan. Ngem ti kayat ko, saan kon nga nasken nga ibagapay no anya dagiti mabalin yung itulong. Nang runaken ka, Sara. Awan ti problema nanang. Tumulong-tulungak iti trabaho iti uneg ti balay. Nasayaat mat no agkikinaawatan tayo. Si Kamet, Luis, anak ko. Nang, yan tangay siyak mo tinagastos iti kasaryo. Kan agnaed kayo dito'y balay. Tunggalag sweldo ka baraw. Masapul nga siyak ti panghiyawatam. Nang, saan ka di nga siyak ti panghiyawatan ti sweldo ti asawak ta siyak nga ron ti asawa na. Una. Sika ati panghiyawatan na, no kuma saan kayo nga makipagnanaed dito'y balay. Kaya siyempre siyak mo ti aggastaw, siyak mo ti agibudget, siyak ti agbaybayad ti kuryente, siyak ti agbaybayad ti danom, siyak mo ti mapan aggatgatang kadagiti abastaw. Alangan mo't nga sika kat masikog ka. Kaya sika, no kayat mo, sika ti mapan agbayad kuryente, sika ti mapan agbayad kadagiti bills, sikat makitsenda grocery. Kumanang ka, no kabailan nyo kat nakailatan ta, narigat mo't no, kanayon nga rumor ni iso nga rod ti kunak. Siyak ti makaamaw, iso nga siyak ti pangyawatan ti sweldong baraw. Sige na nang. Nalawag ka de, Sara. Uwin ko na malatan. Bakit? Yan tangay dito itamot nga agyan. Kunusto mo ti ko na ni nanang. Isumot ti mapan naggatang. Kada mapan nagbayad kada giti nas kinabayadan. Sana bale. Ito no dan bukod ta nga balay. Agbali ito ti amin. Sige nanang. Nalawag o nasayaat no kikinaawatan tayo. Nalawag ti amin. Diyak kayat nga ti adaririyo. Diyak kayat nga ti mangeg ko itiliklik-kudak nga ada maibagbagayaw. Saan na bale di kay madanagan? Detik mabati iti sweldong baraw. Idulin ko. Ta aramatin yun to into no aganak ni Sara. Ay, uwan ko mananang. Kaya't nga minti makaurnong para iti aramatin to ni Sara into no aganak. Katuan, siya kunti mangidulin. Awan ti problema kanyak, taamok ti aggisave iti kwarta. Amok ti agidulin. Iso nga rod nga ado ti urnong ka. Iso nga rod nga siyak ti naggastos iti pagkasaryo. Taado ti urnong ko. Da kayo ti makaamon nga mapan mangideposito iti bangko na ti mabati nga sweldo ni Luis nanang? Ay saan? Ha? Sa apin pasapul pa'y lahat ita bangko-bangko. Aggastusak to pa'y nga agplete nga mapan. Agplete ak to pa'y nga agawid. Iduling ko latan taadamot ti bukod ko abang ko. Kahit mo sa unang, idulin mo latan dito'y balay. Wan, awan mo ti problema. Mano natawan nga dito'y ti pagiduldulinak ti kwarta. Awan mo ti napaspasamak. Awan mo ti agtatakaw dito'y lugar tayo. Kinuray no ada sumrek to'y balay. Sigurado lakid di nga di na amot pagsapsapulan na kadagiti iduldulin ko nga kwarta. Nalawag ka di. Unang. Basta makaamo kayo nang
Tapno danto ti aramaten mi, into no aganak ni Sara. Wen kunak met baraw. Anya la unay danag mo na ya. Teka di pelaing napagsaritaan tayo kadama nanang ti panpanunutom. Bakit? Kas lang amin nase-safe mo't laang no mapan na ibangko dati mabati ti sweldo. Tapno natalgad tirik na tayo. Nangro na kadata. Narigat ba't nga isuro ni nanang? Ano niya ti baganak at rumbang kanumot nga isot masurot. Ken sa bagay, nabayag mo nga ada idulduli ni nanang nga kwartang awan mo tinapaspasama ka madi. Tilangamin panpanunot baka ay lakay ket no in kaso laang nga ada mapasamak. At least si Jibangko no ada mapasamak ket maisublida. Ada naka-insured mo ket ni nanang aron. Bebem latan, saan mo latan ka panpanunutin daytan? Saan mo siguro nga ipalubos ni nanang? Nga ada madi nga mapasamak. Ken kasti ko nabayagan nga. Dito'y balay ti pagidulduloy na kwarta. Awan mo ti madi nga napaspasamak. Saan mo nga nataktakawan? Tawan mo ti agtatakaw dito. Sigurado ka? Wen, iso nga saan mo nga panunutin dayta? Kasti ko nak, agbalo iti amin. Into no, adan bukod ta nga balay. Ngim saan ta nga kabailan ita. Ngim ikarigatak ti amin. Bakit? Tapno lumungaw to ti panagbiag ta. Ken ti biag ti, agbalin nga anak ta. Anak? Gusto na pala ta may nagrikat ti biyag. Wala, adan to tiyempo na nga. Nayunan tanto. Nalaki di kabailan taman. Nalaki di kabailan tanto na. Tiwala lang. Agtalik-talain kini Apo Diyos nga di natabaybayaan. Baring no, may gasatak tumat. Baring no malaksi di trabaho ket adan to sa balin nga napinda sa panggedak. Ken into no makaanaka kayat ko ang subliak iti trabaho tapno no matulungan ka. Saan mo lat nga panpanunutin daytan? Ti panunutem to ket ti panag-awawir mo iti anak ta. Ti importante maiwanam ti agbalin nga anak ta. Ket siak ti makaammo nga agsapol iti kwarta nga agserbi kada tayo. Ipatpateg ka unay-unay. Kenti agbalin to nga anak ta, Sara. Ipatpateg ka mat unay-unay, Luis. Kinagyaman na, nasaan na ka binaybayan? Oh. Kasano ko mga baybayan ka? Idinto nga, adda iti saklot mo, ti agbalin to nga junior ko. Junior? Kita pa amo nung babae mo na lalaki. Ang sabi ko mata lalaki. Ket no babae nga ro. Okay lang nga. Tinasisita. No, anya ti ipain ni Apo Diyos nga agbalin niya anak ta. Ket ipateg ta. Ken ited ta ti amin-amin ta. Ken kuana. Gusto ti ko nang bakit. Iso nga ited ta mo ti pagrebengan ta. Ha? Masapul. Nguno na imula isunan. Sibugan ta. Masapul na masibugan. Katne. Tekunadan nga. Nalanglang to ka no. No kanayon lakit di nga masibugan. Uwan ka din. Kan panakahani.
Nakaragragsak launay. Sara bakit? Sapay ko ma, tabayat ti panagnaed ta ditoy. Gat awan to ti dumdumting nga nakana nga parikot. Nang rona kininanang mo. Ah? Sapay ko mata napintas to ti langin-langin mi. Nang rona no, dakdakamilaeng nga mabati ti balay. Awan ti pagdanagam kininanang. Basta lagi di masurot ti kayat na. Awan ti problema kin kwa na. Kas lang diktador ni nanang mo, ha? Tanuan niya ti kayat na nasken nga isot masurot. Kasta nga talaga ti bakit. Babayan talatan. Importante, nagkarin ni nanang nga isot ti mangidulin kada ti mabati nga sweldo. Taurnungen na para iti panaganak mo to. An-anusak nga buta ipatpatag ka lakay. Ngem sabi ko mata saan nga itiag na nayon kat kaden nata ni nanang mo. Panagriknak namin. Kasta isot ag desisyon para kadata. Ala, agyaman iti panagan anos mo bakit? Ngem masapul nga, aramidin ta mo ti pagrebengan ta. Akas ama ken ina ti agbaling anak ta. Iso nga rugyantan ti panagsibog. Sika nga talaga. Ore kasanot pa nang awan ko. Isublim latat saritaan iti panagsibog lakay. Ikat mo na. Importante nga banag dayta. Iso nga, di mo nga miniyaw awanan Rugyan takid din. I love you, Sarah. Kenti agbalintong anak ta. I love you too, Luis. Ada ka ba, Sarah, balasang ka? Siksika ka de. Untang. Nakapasyar ka man dito. Medyo malasin mo tin, ti tiyan mo. Siyempre, tang dumakkel mo't Apay nga da ka dito anak ka. Mailiw ka kadilaang wano aday tinasisita nga rantam. Umayag lang bumisita tang. Nagapo aki di balay kat kung nadaading ko, adakay ka na tititalon. Ay. Napana kami nagpa-check up tang. Kat, kumusta ba tiyagbalinto nga apu ka? Nasayaat mo tang. Nasalunat ka no ti baby iti tiyan ko kuna iti doktor. Ay, nasayaat ano kasta. Kat, kumusta ba? Ti panagyan mo iti balay da Luis. Awan mo't laeng ti problemam iti katuga nga manak ka. Awan mo't unay tang. Unay? Kahit nasawan, addangem saan unay? Kagangi laeng tang. Tingamin kaya ti katuga nga kababae. Kat iso ti agigim ti kwarta. Iso nga iti sakbayak nga napan nagpa-check up. Ado palat sa una, di dumawat ak iti kwarta nga pagpa-check up. Ya apay ngamin nga iso ti agigim iti kwarta yaw. Saan ka di nga sikat ti pangitidan ko mati asawam ti sweldo na? Kumaatang kunamat ti katugangak. Iso kanulat tanta, iso kanumat ti agbaybayad ka digiti nas kinabayadan iti balay. Iso mat ti mapanaggatang. Kat ibagak nga siyak latat mapanagatangan ng saan mo na kaya ti asawak nga siyak ti rumrumwar nga mapan makichin-chin daw na makikawin na grocery. Ay, unmat kidi No kabailan laki di ti katugangam ti mapan agad di isa. Tapos naskin nga aginanaka wano saan ka unay nga agkuti-kuti wano hang ka unay nga rumrumwar. Nang runagat na inaibagam kanyak idi nga nakaro ti panaginaw mo.
iso ka dilaag ti problema iti katugangam. Panagriknakot kasla diktador nga ron tatang. Takas lang iso amin ti mangibaga kada kami no anyat ultimo panaggatang mi kadagiti gamit ko mati ubing ket nasapa kan unay ket kayat mi kuman ket may sagana min. Ay, ang mananusak tang. Anusak ta makipagnanaed kami nga rod. Ang nagkarimat ni Luis nga into no kabailan min sumina kami tumatlaeng. Ay kirumbeng na laeng nga anak ko. Nula ko mamabalin dito'y balay ang adayumat dito iti trabaho ti asawa. Ken amangan no di kan tumula mabantayan. Tadamot ti trabaho iti talaw. Maawatan kayo tatang. Saan ka di nga sweldom ita? Ha, Luis? Wenang. Kadi, sa din na nga ro ti sweldom. Mangantay pa lang nang. Ipakastoy man. Baka kat no malipatam. Baka ti amum kat nalipatak. Kwa. Siguro, ti amuyo ka malipatak. Tada kay latat makaamo nga mangidulinan. Ay nasaysaya at nasesave ta kwartayo no siyak ti pangipaigaman niya. Kesa data, baka ket no masulisog kayo ta kumpurmi nga gatgatangin niya. Baka ket no agagat-gatang kayon kadagiti gamit ti ubing dinto nga nakasapsapa pay. Alawin nang, dari ka. Kasi ka, Sara, nang nakitak dati si Mangpet nga parcel mo. Patsik nga para iti ubing dayjay. Kuana nang. Gimata nga klaan kadigiti pang unisex nga badon to ti ubing. Ay day tati kunkunakaon. Ilibas yu pa yun ti agatang kadagiti gamit ti ubing. Nangalaam ti gatang mo nga rag. Saan nga ni Luis tinangtid kanyak nanang? Inted ni tatang ko. Ay uray pa inted ni tatang mo. Rumbeng nga dumngig kayo kanyak. Nasapa unay. Kasano nga ro din no. Hanto gayam nga umanay. Wano madadaal dayta. Nabayagmat nga rod kapangidulinam. Iduli mo di talakasan, di ta kabinet. Kasano nga ro din no madadaal. Ay agpanunot kay mo't saan kumot nga ibaga kada kayo dagito nga banag no saan yung nga pagsayaatan? Pasensya kayo, nanang. Ay, excited ak lang amin nga gatang kadigiti. Ay, data excited kayo unay. Di yung panpanunutanan. Pwede mabalin nga madadail data. Ay, naagpanunot kay mo't Saan nga nalakati agsapul ti kwarta? Iso nga rod nga kunak, nga siyak ti pangidulinan nyo dagita. Ta siyak ti mangurnong, siyak ti makaammo. Into no masapul yo, dawatin yun to kanya. Angin no saan nyo pa amasapul, saan nyo pa lang aramatin tadikat sayang. Gaputa inikan nakad ni tatang maon. Gimatang kan. Ay, apo aya. Dahil titikong kunakaon, si Kalumis, kasaritan buti asawam Awan mo ti panpanunutik nga saan na pagsayaatan ti pamilyayo. Di pa nagdinayo. Nalawag ka de. Unang. Saan to nga maulit pa rumbeng nalaang. Ay, di yun lapan panunutan. Nagrigat yagsapul ti kwarta. Dimbes nga ipadulin nyo kanya. Tamausar yun to. Into no masapul yung atalagan. Anya. Ingatang yaw. Tati kung kunako na ya. Di kay mo't naming dumdumgag. Masapul agad dumgag kay mo't makipagnanaad kay mo't dito'y balay. Dahil tati tulag tay ide. Saan ka de? Pasensya kayo, nanang. Nang, saan to nga maulit pa Naskan laang Ay, sakit ti ulo kada kayo.
Nang, mm, um, saan pa nga nakakabit dati gasol yan ti paglutuan? Ikabit ko lata ka din? Apay, agluto ka ka de. Agluto ako mananang, mabisina kamin. Ay di mo la maura yan aya, agluto akmat. Siyak na tati agluto nang. Tapno no is di pa iso nga trabaho yo. Iuray mula ngan. Agpaiso nga nakasakada akon iti gasol. Ang namabalbalin kat dito'y pala ang ti paglutuan, dito'y ruar, dito'y likod. Ha? Nakad ano pa nagpagaron nga kay kayo dito'y? Dito'y latandalikan. Sige nang. Sana bale. Siya akong ti agaron. Dito'y ti paglutuak. Ta di pa iso data magastar nga gasol. Nakangin namat nga raon. Sige nga ron nang. Ayun gayam nang. Naibusanak gayam ti vitamins. Dumawat ako may ti kwarta tayo naggumatang ibit iji ili. Kat ape nga italaan nga ibagam. Awan gayam man ti vitamins mo, di ko mainsapsapa nga imbaga. Kat nagpaili ak idi kalman. Di kan isuman ta pagplete maun. Ay unay kay mut nga minin aya. Di lang nga panpanunutan di kita. Babasit aba nagkunayong ng dakkel na balor dayta. Mano ko mati pagplete agapan agawin manipod dito ang nga ili ken agawid dito. Nalipatak ngamin nang. Deta ati problema yaw. Tama naglilipat kayo. Siyak bakit anak ko ng jak malipatan dagita. Mala sige. Ito no maminsan ngamin. Kitain nyo dagita anayo. Abastuyo no basita no maibusan. Tapno maminsan ti pa naggatang sa angkat nga kastang agsubli-subli. When nagpagatang kan akin ni Luis, gatangan na ito no. Awan ka no ti kwartana nanang, tinawagak itay. Ay, unay mo tindetan, salbag. Naguray ka nga ron, tayo nagmangala, kada ti pangiduldul, inak ti kwarta. Ibagayo latan nanang, no, sa dinutayan na, ta siyak ay saan. Siyak laang ti makaamaw, ti pagiduldul, inak iti kwarta. Iso nga siyak laang ti mapan mangala. Agaron kakit din, rugyan na mo, tasyak tot mangitulaw. Alang arod nang. Nakon nang. Dati nakasarita kon nga tricycle nga paglugana. Eksakton to siguro inton makasubliak, inton makaluto kayo. Alawan, ana. Sige. Inka nga rudan. Tanay, agluto akaon. Mayat mo to kasi nga saan ko nga impadiretso tay tricycle ije balay. Tapno maka-exercise ak man. Tapno makapagnaak. Tasigon iti doktor, masapol ko kano mati agpagna. Sakto. Mabisbisinak la una yun. Barang nung nakaluton ni nanang. Ni Allah. Nakasasok mo dito eh. Api nga ta. Adda nga ta nagpuor ti basura. Ang api nakangis-ngisit. Api nga nagpuskol ti asok na. Ang guri ka. Ni, kasta unay mo tinti. Nagpiksapay ti angin kit ni maunuram di kita nagango nga. Bulbulong kada ruruot. Ala. Ni. Hey! Nakadwa! Nagpiksa na di apoy na. Iso nagpuor! Iso nga raw, di mi amo. Nagpiksa, naggalistuman nga nagkarayam. Ay, baka ada nagibal na nga di. Di kuwat sigarilyo dahil ta. Oy, kitain yun Nay, nagpiksa na eh. Ala, Diyos ko. Ang karibos umat ti taon.
Sakat agpakasya ti angin. Agturong iti balay. Hey! Di! Tumarong mo din di ako yan da! Bakit usang? Ay, nakadwa! Ikay mga lagdarom! Agtawag kay di bumbero! Ay, man, ari ka na tumawag bumbero! Ala, Diyos ko! Nagpiksamot na tang apo yan! Ay, ala, Diyos ko! Tumarong mo din di balbalay! Ala, niya, huwag paiso. Agturong matan ti apoy. Iti balay mi. Diyos ko. Ay, awanan day balay ko. Namin pinsanan nga napuran. Ala, Diyos ko. Apo, nagalisto ba? Nagalisto nga talaga. Nabanak lang ni takaruba. Napanglinlinayag natin sa agaw. Katas tamutan. Nagalisto mo tan nga nagkarayam di apoy. Amo ka din ni Luis. Tinapasamag na anang. Ay, diya ka mo no adan nang itawag kinkwana. Awanan tayo balay ko. Mangarot na anang. Nagalisto mo't ngamin ti apoy. Nagalisto nga nagkarayam. Nabigsan to ngamin ti angin. Ay, awanan na iduldulin ko nga dakila kwarta. Ha? Awanan na urnong ko. Tay naglakwan min ka na di asawak iti daga. Awanan. Kaya tiyo sa unang. Pati di iduldulin yung nga kwarta. Napuuran. Una namin pinsan nga napuuran ti buong nga balay. Karaman nanda iduldulin ko nga kwarta. Kasanope nga ron ti urnong mi nga paganak ko nanang. Ganangak to ninto no. Kalpasan ti dua bulan nga nasurog. Awan nga rudan na nauram. Nauram ti buong nga balay. Karaman na amin nga sanikwa. Amin nga iduldulin ko. Iduldulin ko nga kwarta. Awanan. Awanan. Eh, tinasisita. Safe ka. Safe kayo kininanang. Sa dinungor ti ayan ni nanang. Aday jay balay da antisedi nga. Diyak mo no nagkalman. Ngim, pakpakalmain da itay. Kasta aya. Katsi ka, saan ka kadinganan ano? Sa dinot ayan mo, hindi napasamag ti uram. Awanak dito. Eksakto nga agawid ak napanak amin gimatang iti vitamins ko. Idi ta makita nagdakkel nga apoy, nagalisto nga karayam nga apoy, agturong iti balay. Kit naladawin ti amin iti. Nadaanon nin ti apoy ti balay, ninanang mo. Kit Luis, lakay. Nairaman nga nauram na ti urnungan ta nga paganak ko. Sana bale. Ano nga sana bale? Dakalabanag dayjay, dakalagatan dayjay. Pati ti urno, pati ti duldulin nga kwarta ni nanang mo, nauram nga namin pinsan. Naku mga amin imbang ko na. Naku mga amin dimngagking ka.
Ang imsaan man nga dumngeg ni nanang mo, reasin no. Tanaw niya ti kayat nagat isumad lang ti kayat na nga mapasamak. Noon niya ti ibaga nagat isot ni Rumbeng nga mapasamak, isot Rumbeng nga masurot. Ay, saan ka nga? Saan ka nga agungat? Baka isupi nga, paka-stressam dayta. Talaga nga ma-stressak. Sa dinungor ti pagturugan tayo. Sa dinungor pagturugan ta. Intala ta di ilin wenno. Inta makiturog pa ilaeng ta into no bigat. Agsapul ta iti pagabangan ta. Damang rugita manen. Manon tinaurnong mo. Pati no, tunggal mangtid ni tatang kanyak no makalako kadagiti apit na. Tunggal mangtid kanyak, itit ko kininanang mo. Ta iso ti baga na. Imbes ko mga ingat-gatang ko. No kung mga naggatang ka di nairamraman ko mga nauram. Saan nga dahil ti point ko? No kung mga amin nagdesisyon ta nga para iti bukod ta. No kung mga amin nagurnong ta para kadata. Nagbangkuta, nagibangkuta ko ma. Saan ko mga napasamag di gastoy? Uri ko pa napasamag dito nga pa nakauram ti balayo. Adda ko malata dito nagrigrigatam. Adda ko malata dito inururnong ta. Ala, napasamak yun ti amin. Saan tan nga may babawi pa eh. Nagrigat man na panunutan nga mangrugi manen. Idinto nga dandani ako naganak. Saan pa lang nga problemahin dayta? Ag panunutak iti remedyo. Anya? Ag diskitarak. Nunasken nga umutang akto. Para iti panaganak mo. Kat siyempre problema ito manabaybayadan eh. Nagsayang na nga napukaw nga naura makwarta. Ala kasi sayang, Luis. Nagsayang. Nakabiro ka ko niti pagabangan ta di ili. Kasanaor ni nanang mo. Agbati ni nanang dito eh. Yan dan ti Sedi. Ije pa lang agna. Kasanaor dito na uram nga kwarta. Ha? Kasano nga ron? Anya nga kasano nga ron? Awal lang tinaibaganagin ka? Nusukatan na day jay, no saan? Ha? Apo, bakit? Nauraman ni nanang iti balay. Dakil agatad mo't tinapukaw king kwana. Saan mo kumapilapan panunutin deta pa ng sukat na? Kadete, Wen angim ni dandani akaganakin. Adamot peti nabati nga dagana nga mabalin na ilako saan ka di. Kasti ko nak saan to pala nga pagsaritaan dayta. Nasakit pala ni nanang tinapasamak. Wen angim kahit ko lang nga lawlawagan. Bayadan nanto ka di, sukatan nanto ka di, wen no anya. Kaslawan latan? Saan mo lang nga sweldo tinaitid kin kwa na. Pati digiti nagbanbanugan ni tatang ko nga intid na kanyak. Iso nga nasakit mo tiriknak, Luis. Uri mo tiyak, nasakit mo tiriknak. Nakarkaro manin ni nanang, tadagdakil di napukaw kin kwa na. Malaksid iti balay. Dakil agatad tinauram nga kwartana nga iduldulin na. No kung mga amin indulin na iti bangko. No kung mga amin dimngeg kadata. Saan ta kung mga pagapaan detoy? Siyempre nasakit mit para kanyak. Nang runagat inak isuna. Iso nga saan ta kung mapelaing nga naynayunan ti sakit tinakam na. Sakit tinakam? Siyak nga rod. Saan ka din nagsakit tinakim ko? Luis?
Mabalin ka din nga saan tang pagsaritaan pala deta. Jacket nga agapat ha. Inta pala nga di pagabangan. Tunukwatan to nga pagsaritaan detan. Ang imsaan nga ita, Sara. Aglalukit ni. Agdungdung nga opel ang tiinak. Gapo iti pan nakapukaw na, iti balay na. Ken iti dakkel nga urnong na. So siyak pa inti dakas, kasta. Awan ti imbaga kakasta. Awan ti imbaga nga dakas. Mabalin ka din nga. Agi inawat tayo. Kaya't ko laang mat nga malawlawagan ti amin. Numasukatan ba dayjay? Uno saan? Sakto di mang sukat. Sige sukat akto. Anyang at Servina. Asawa ka, Luis. Rumbeng na laeng nga. Itad mo ti pag-agserbi ka da kami nga ginam. Ti point ko, sukatan ka din ni nanang mo dayjay. Kayso naman ti aking basol no apay nga nauram dayjay nga kwarta. Awan ti aking basol dayjay. Aksidente ti napasamak. Apay nagaayatan ayan ni nana nga mauram ti balay na. Nga mauram ba't nagiti idul-dulin na nga kwarta? Saan angem no kung mga min nagibangko, no kung masaan nang indul-dulin iti unig ti balay dayjay nga kwarta. Saan ko mga napasamak ti kasjay? Diyak lang pagarup nga kwarta ti pagapahanda. Kumano sa anak nga masikog? Kumano sa anak nga dandanin naganak, Luis? Ti problema king kanila nanang mo't panpanonotem, siyak saan? Ti larik ng nanang mo't panpanonotem, tiriknak saan? Nasaysayat no agawin na kiti balay. Ha? Sikan ti mapanagabang. Sikan ti mapanagnayit iji nasa pulam nga pagabangan. Yan tangay awan tumudlat kad kadwa kijay. Manawan nak tumudlan no yung kagtrabaho. Nasaysayat no agawid aklatan ni Jibalay. At least ang daling tatanggan na gini kakabsat ko. Kayong kapela, andingayin ni inam. Andingayin ni nanang mo. Tadadaman nga iso ti sakit mo. Imsyak nga asawa. Isakit kayo nga dua. Sara. Ang imawatan na kumamad. Saan magkakaskari na nga? Alam nga pa nga singirik ni nanang. Idinto nga. Nasakit pelat na pasamak para keng wana. Kapag pasamak lang ti amin. Saan kumatibag nga singiram? Kaya't ko lang nga malawlawagan ti panunot ko. Kaya't ko lang nga natalgad ti riknak, Luis. No kasano dayjay. No isublinan to. Inuusukatan nan to. No saan mo amaramid data? Agawidak pala niya balay mi. Nagawidak nga rod dito'y balay mi kasinyong ket si aawat ni tatang nang runa idita inistoryaken ko ana tinapasamak ket segun ken ni tatang nasken ko mga pagsaritaan mi nga nasayaat ken ni Luis ti amin. Amok nga nasakit para iti inana wenno para iti katugangak tinapasamak. Uri mo't siya. Api nga saan lang nga maawatan ni Luis ti kahit ko ang mapasamak. Kahit ko kumamot agad. Dati adda kumamot ti bukod na nga disposisyon, bukod na nga desisyon. Uri ibaga na nga inana. Uri ibaga na nga inana isunang siyakat asawa na. Siyakat agbalinto nga inana giti. Agbalinto nga inati anak na ti putot na. Kanayon ba't laang nga no anyat kaya ti inanak at isut masurot. Ti matla kaya't ko nga mapasamak. Kat maamuak no masukatan to, no sukatan to ni nanang na dati napukaw nga urnong mi. Tasaan mat lang nga agapo iti sweldo ni Luis dayjay. No di kat adapit agapo nga kwarta nga ititid kanyak ni tatang ko. Stress ko siguro kasi nyong gaputadandanin ti panaganak ko kat awan man lapulos ti igem mi nga urnong mi nga agasawa.
panpanunutek no kasanon to, ti kasasaad ko into no aganaka. Balakadan dakman kasin no anyat aramidek, tapno no ti kasta, ket malawlawagan ti panunot ko, lumag-an ti riknak, kaday ti nga napasamak, nga dandani ako naganak, ngem awan mo't ti igem mi akwarta. Nakababain mo't kinitatang, no isunto ti agrem-remedyo, no isunto ti agproparikot, agproblema, ti paggalaan mi iti gastusin mi, iti panaganak ko. No mo't mangrugi ka manin nga agurnong, awanin ti oras. Aging ga ita kasinyong ket saan pa nga nasungbatan ti saludsud ko, no sukatan to ka di ti katugangak, deti urnong mi nga agasawa. Iti agdama, may kasyam abulanen ti sikug ko ket dandani kami naganak, ket awampay ti urnong ko. Idinto nga ti asawa kasinyong agab-abang iti ili, nga medyo asideg iti trabaho na. Pasaray mo't umay dito'y balay, umay na itid digiti kasapulak, ngam gaputa awan iti nasayaat nga pagturugan na dito ken medyo adayo iti ilimi, adayo iti trabaho na, saan kami nga agkakaidda. Kaswal kami iti asawa kasin taaging gaita ket kaslang di pa makapag-decide no sino nga talaga. Kada kami iti inana, tiad-adda nga suruten na. Alam maawatak mo't kidi, tadakkel mo't tipukaw ti inana. Ngem saan kadi nga iti agnanayon when iti amin nga oras ket adda ti asawak iti sibay ko nga asawa na. Saan ket nga kasla agdua-dua nga dinaamon ti turturungan na numapan ken ni inana wenno siyak nga asawa na. Dahiti nga ron ti pakabuklan ti pakasarita kasinyong nga sapay kumaket nakaibatit adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Iyon na akong dagyaman kadagiti maketed ti balakad kadagyaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dito nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. To'y dandanin aganak apagaya mo, Sarah.